Díobh se bríon arís ag léamh na nuachta as Merica, tá sé an 4 míbheitheamh 2015, tá sé tamlín bheith go labhair méillimh heana, agus tásúla agam ná dóchaí sibhorm nach raibh mé ag labhairt. Grothaí eile, níl mé déanamh seo go gairm uail. Lá smúitiúil go maith atá gin seo I nua-dheirsaí cé nach bhfuil sé churbáistí go fóill. Go déimhin tá difin sa spéir ach chuirí mé sús le difin, níl sé róúr agus níl sé chuid teachgus a bhí sé láhin nó mar sin nuair nach raibh muid in ann ach sé timpeall in áimríostín ag chlamhsan. 9% tá mé ciorrathe. Ciorraíú me. Cheanna mé slisnúir nua chun na torthaí agus na glasraí a slisnú agus farir an taon rud a chlisne mé ná ma áardóg. Agus fágann sin nach féidirlam dul ag snámh agus nach féidirlam eitfeil éimirt. Ar a leid mar sin tá sibse fáil níos mó ama, tá níos mó ama sir agam le bheith ag léamh na nuaíochta. Tá mé ag léamh as ceannlínte an léné dé chéadaí, mar níor léamh mé an nuachtan léné go dtí coppla nóiméad ó shin agus tá mé dír a chaint faoi. Scéalaí bhréithíon agus pictiúr bhreá lena ais Sepp Blatter, go bóidéidí ar in Sepp Blatter. Tá an tanim sin chlóistí agam leis an neomharcha ama, ar feadh neomharcha ama, agus tá mé tín tarseach den ann. Ní féidir liom mé rá go heifigiúil ach braithimse go bhfuil Blatter chomh lofa leis na gníomhaithe eile in FIFA. Go déimhin tá mé den túidim go bhfuil FIFA ó bhain go bhfear lofa. Déireann go bhfuil cúiseóirí federálach na Stát Aontaithe den túidim freisin is léir mar hampla cé nóir atáhaíoch trí nó ceithre lámhain go bhfuil Sepp Blatter ag followings faoin bhrú. Agus é trí láisteach na Hermann nua, sa sé tar éis fógart os chorcniú nach mór folamh in Zurich san Elvéis go mbeidh sé ag éirí as. Agus déireann gur chuireadh brú ar éirí as agus is go maith ag lucht FIFA go an dlí ghurfar an dlí ar Sarabhad. Sé stratéis chúiseóirí na Stát Aontaithe ná gníomhaithe sóisiireacha a dhíteáil ar dús. Chuirfar tréimhhagart orthu siúd, muna ndéanadh siad chomh-oibriú, agus is chosúil gur thosa an dream seo ag déanamh rionstate an dream seo ag déanamh chomh-oibrithe hena féin, agus má thosa
tá sóí na damanóí ag tiitim. An stratéis ar nó ná sé atá sa stratéis ar nó ná go dosúí an dítáil go híisiil agus de réir mar a bhfuil leofar níos mó ólais faoi na gníomhathe sinsearacha leamfar leis a dítáil agus is sé set letar an spireach ní léon doubt faoi sin agus sin an fá go bhfuil sé gaiirí as. Idir an dá líon is léir freisin go bhfuil teoraigh bhreanú ar réimeas an úsal bhleatar mar tip amlan. Deire thar cían le FIFA ach deire thar cían leo mar doscail siad na dorse do chúbláil agus breabhracht den saisis measa. Idir an dálín tá tionchar ag gach mafia ó nidáil go dtí teapáin chlifií sachar agus chomórta sí sachar fud fad an dain agus ní chuireann seo le íomhá an spórtinéachar. So sin FIFA, ní le sagh go an bhfuil éon rud eile le rá agam faoi sin. Scéal simúil domsa scéal 6 idirnáisiúnta ach náisiúnta ag an nám chéanna ag baint le chomhlacht dar bhenim Herbalife. Now, is símliam Herbalife mar dreagar mise fógra de chuid Herbalife agus mé nearna feide I Lúndain chuig bliain is fiche hin. Agus méidir túidir bhéidir go bhéad an airge do bhhailú. Ach ní rá sa fógra ach bréag, ní rá túras de lirbhithe gceist. Dóibh siúd a thóg a ghlacht leis an thariscint, bhéiceann dóibh airge de ícamach ar dús chun an táirge cheannach sulla bhéadach siad é a dhéal a rai. Sí sin písa chaca, písa bha ógra mímhachant é ó hústéirí. Níor lean mé a rai leis is scéal ach labhair mé le lucht Herbalife ar feadh tamilín. Bhainneann an scéal seo ábh le duine dar bheanam William A. Ackman. Is antraí é William Ackman a bhfuil chiste chúdaí aige agus níl mé go chomlan cínte ché mar a éibríonn seo. Ach rinne an túsal Ackman líomhaintí I le Herbalife. Líomhaintí trom chúiseach go leor ag tuairt scéim pyramid orthabh agus águr go mórtas leis an mafia agus le natsathe, aontaím leis dháil an scéal, agus dá naireoch leis na líomhaintí seo agus dá daring gheoch sé ard chúiseóirí federálacha ar an ggólacht anas go diteach price stoch Herbalife bha anstaré don chiste chúdaí seo aige. Céir a sanam an chiste. Bhí sé an Pershing Square Capital Management. Ní maiile an tanim sin.
Tá sé soch Anim é nach mainin le héanrod. Féidir bhfuil Pershing Square, féidir bhfuil effigi an ach Kibé tá Herbalife ag Sreidireis, tá siad rééis chosantóirí aircú agus bhfuil siad le gníomhairí de chuid an FBI agus an Securities and Exchange Commission agus daoine eile nach iad ón rialtas federálach faoi chuaig le bhliain an nús. Agus mar sin is chosúil go bhfuil cogadh ciúm faoi halamh nás féidir liom sin ará siúil idir an túsal Ackman agus Herbalife. Le déanaí chuir an túsal Ackman ráitis amach ag rá go bhfuil Herbalife rééis chosantóirí chuidiúlachta aircú. Tá sé seo rééis scaoil ceart a chur ar Herbalife mar a héiceachtú, mar a héicfí, mar más háistíad rééis chosantóirí rútmi se chúiseúir, síle rútmi chúiseúir ach chosantóirí chuidiúlachta aircú. Tá siad rééis chosantóirí mar seo aircú is chosúil go bhfuil siad ag súil le líomhaintí sramchúiseach chuidiúlachta a bheith chur ina lé. Sin fhreagra atá ag Herbalife ná dlíadóidí agus chúiseóidí a chuir a gás agus chuir lé an úsal Ackman bhfuil sé úsáid ráitis bréagacha chun stoc Herbalife anrúáil síos. Dear an bhfuil an ceart acu ach is dá mé orm tíomh a thógáil agus dear an nach bhfuil mór an maithas i gceachtar tíomhann seo thócan tíomh Ackman mar feicim chomh rúnda agus atá Herbalife ag gníomhú. Tá rotha tíbhiste de rotha tíbhiste de rotha agus ní maiile méid á réir sin. Tá siad ag chur rudicínta bhálach. Brat, sra. Brat, faoi bhrat. Idir, ok. Níl sagam. I bhfuil trí an racán sa seanad. Níl sagam an racán é seo ná ire. Sílim go bhfuil rialtas na stát éantathe go ciún i géirí deire chur le forrálach i go leor de chuid an achta Patriot. Go leachann siad leis, admhaoin siad go raibh an neomharcha fearre siúl ag an rialtas ach tá siad ag géire tuairt le fios gur bíad lucht na craicáilteachta Rand Paul agus a cháirte faoi deara deire a chur leis na forrálachaí seo ach
Tá rinstí sa rialtas síle agus iad bia sásta go bhfuil deire á chur leis na forrálacha. Chibé an taon chailteoir sa scéal seo nó Rand Paul cean chomhairle an Rand Paul, Mitch McConnell gan me leis scéal, cean chomhairle an teannaid. Has sé sin go láidir in deire a chur leis na forrálachaí seo. Agus has Rand Paul atá sub 40 chéanna ina ai. Agus deire leis an méid, deire le Rand Paul an méid sin seanadóirí poblachtánacha a tharraingt chun a bhreataí nach rá Mitch McConnell inán na forrálacha a chuineáil agus rithú reachtaíocht nua a chuireann deire leis an mailiú metadata seo a bhí ar siúl le an NSA i dtíobh gluaicheanna telefóin. Tá go leor eile a déad na thuairstíobh ach farir sin méid tá obair eile le déanamh agam $5 an móthar sús go déanál scail inneamh. Mar sin deire leis an nuacht an láineamh bhíoh lá maithagah agus roim rádé ormh go dtí go bhfeicim ar báil ar isisih. Go nuaidí